Omu buhangwa bw'abatoro omusikana ashitamisa bw'abakuru b'Uruganda hamwe nabo bukama kandi ogu nibamukwasa Biburi icumu hamwe n'engabo rero bamushitamisa aha kitebe kandi bamugambira n'ebyo arakore. Hangiriza tabiratoro hangiriza mwebingwa kitore kinabera nani obusu bwensi obwikara kitebe okumakuma abantu Uruganda rwawe ina abana bahara mu Uganda mu yakitu cyasigira mu tarabaniza n'abana kandi cyasigira mu tarabaniza abana bahara bakabasigaye abana bahara ni barangwa kuri ubora bari mu gweto utego kura abana bahara. Omukoro ogu gukorirwa mu maka g'omugenzi Professor Kahwa omukyare kyankaka town council ya Kyegegwa kandi omu makaga niho bashitamisa omusika w'omugenzi omanyirwe nka Richard Mugisa Amoti ahabwa Uruganda rw'Abitera. Nindaganiza nti ninija kutwara famile enu n'Uruganda rw'Abayitira maiso. Yewe ko mukuza Mugisa nja kwikara ninkora omulimo gwange nikara nikukutira oine garukayo ukikakuliriza ubugwetwa kimanisa okurigirra ahari obumari arabankora owegombora ya Kyegegwa Town Council omu bukama bwa Toro omusikana yongera kuteranisa abanyaruganda aba bahendire barukugira ngo emikoro ey'ebyobuhangwa n'ebitari mu sitaani yoona nk'oku abantu bingi barukuteekateeka. Kana yatugambire ekyo mujungu we nagamba ayatugambire akagamba ubona mbere bali isenkuru wabo akatandikaho mwaka gwa 2022 hati nyakenga amakuru agashakwa Philip Murangira.